Soka ngogocha ake. Eh, ng'aki ng'aki ogocha na ekerundo iga tata? Ngechiri bobe. Ogechiri nchera ki? Ngechiri Inche bobe. nakogecha, inche nakogecha. Aya inki tokobuna? Ah, ng'aki Aye. ntebie bono, ng'aki? Omobete omotoni chiombe nainokiri chie chi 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 chia bochabeiri na ong'uti. Chiombe. Omanyete omote oyo no oche buna obune kiane inche nainokire komogoria chiaria ebituma biane chiakwa nobwate naye ne credit yabo orore ng'akere omoganda. Ecredit ecredit esimi rende, esimi Ngochete yane eria iga asuka esimi yane nebwate esimi yane nebwate omorero bori. Chingoko echi chiagotigete chigotioka kwanza nta. Naende. Bora ng'a esimi tiga amang'ana amange. Esimi tiga nko kara nkange enamba eye. 0720. 0720. 72. 72. 84. 84. 47. Fo ah yaya chaka ngobi chaka ngobi. Yebire eyio tiga nkoe Airtel. Airtel eh. 07. 07. 7 34. 34. 84. 84. 92. 92. 10. 10. Eh, na esimi buna ekorangeria iga ecredit nkonacheria gia siringi ikomi ntete erangerie gatato rioka, gatato okwane ng'a nobwate naende ong'iranerie. Ompimere obogima naye. Eywo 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 yasoire korangeria. Okwanere bono, mokebe oyo noro okong'erera noro, abanto mokogora chisimi. Mokebe naende esimi yane naro okoroka omokebe ng'o Ah, mo naki totaka bono abanto kwagora more esimi naye kwanza esimi oma bono eyago nkai ere kogwacha iga iga gocha kondika obochege buna. Otagotiga na emechando Banto embwate bono nabo na okonye. amang'ana moche mwache korigia emechie Gacha y'abanto. agasimi ako Eki agwo naki kwanza kiagera kare gwacha nkoe. isiko bwane iga iga Kare gwacha nkoe. tiga ebinto imo aye esimi eye neyane, esimi eye neyane, Bono. erieta eri rire igaa erieta eri rire igaa nionikika neriane, neriane ekero ngorete nekiane. Bono amang'ana obwate tiga genda iga aria mochie mokochi konya ko korwanera na bochaberi ne chiombe echi chiaino, kwanza naende ne chiombe obwate ogocha gototebia iga ng'a ne chi chiombe chiombe Mbwate chiombe chiombe aye nki obwate chiombe ebichuchu ebi gotioka iga? ebichuchu ebi nebiane. Kwakora ore Chiombe enyomba chiombe tokora ne chiria chingoko obwate boremo. iga aria, onye na ebituma biaria buna ebiago, genda na bochaberi iga aria mochie konya korwanera ebinto ebio tari iga abwo. Narenge ororo. Okaba otabwati mogondo kwanire bwensi. Ebi mogondo bono na omogondo obwate mogondo gwachire maate iga abwo one Yotige kwanyorire na ng'a inche, mogondo ono. yotige na inche, na oyone, aria ase chiatacha nkwane, ebituma Bono. chiaria nebiane. Bono ebituma nyake Mpaka chi chingoba mbwane ki nechiane. mbwane ki obwate ng'a ebituma biria mbisoki ni chinyake nonya na isato korwa ase kera ase egetuma. Riaga amakondo aria rigakorire mokogora nonya namwe, kwanza mobwate endamwamu aye naye ogatomete gochaberi gocha. Chitabia echi nachi mobwate. Ah! Mogocha Tingotacha korigia buna amang'ana emechie y'abanto, genda chinse inwe mobere otige. Tokwagacha nonya nyomba, Tindacha bwogo mobwate gocha nonya gokori nyomba. tindacha bwogo gocha gokorigia tindacha bwogo nche gokorigia ororo. Ogende gochia iga aria buya tari bwone igaa. Tingoaka tata etagotoka mbwane kware nko ko kwakabe kogumia aye. Aso. Genda, nonya mbono timaeti eki okorigia, nanga gwachiete tari bono. Mm aa, aye, tenena agwo torore. Enda chinse ino mochie konya gokora ebinto chinse ino tari seita. Ambwone. Abanto yaani gakoba ne chiombe obwate, gose na omogondo obwate ogotogeria abanto.